Siadh is Mr. Dara O'Callaghan agus a sibh I gcarchar nuach na Manasteach. Inné for Hartford 3K daoine bás in Afric. Sa nomlan tá Hartford 1,000 marú I hús na bliana. Fer siad bás ag éirí dul ag tíorthanna san Eorp cosú le an éideal agus tá éaspa bia agus isce acu ar na bád dáhan duine. Hui an bád seo go tón pol éhadóní. Ar an drachar ní seo an céadar a tharla a leithéid. Bhí muid ag loirt le mámaí chun na daoine a fear bás agus dúirt sí go raibh a críomhbhirste nuair fear sí amach go bhfuair amach bras. Dúirt sí go raibh amach ag dul go dtí an éideal agus éirí pás nua a éil agus éil níos fearr a aimsiú. Fiú agus daoine ag éil bás, tá daoine go fáil ag taisteal go dtí an Eorp. Sin a bhfuil ar nuach na Manasteach, feici mé tú amárach leis an scéal déanaí ó na bhall.